Nyama, a yi ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, eh, n kamina yaa ni a ti kpuɣi a nɛma n-yi duu ŋɔ ni ka chani duu ti ma. Bɔ n-daa ka yi duu ŋɔ yɔri ka di naagi? N gba lahi tɛhi ni o ni chaŋ o yuui lala. Di zuɣu n kana ti taari shɛm maa. N dami n suhu pam, n suhurimi pam, n suhurimi. Daba la ka yi yɔri, bɔ n-daa ka yi yɔri naagi duu ŋɔ ni? Bɔ n-daa ka yi yɛli ni yi ti ma liɣiri? A yi yi ti ma liɣiri maa, n zuɣu man daa yi chaŋ n-ti ma n-labina duu ŋɔ ni, eh? A yi daa ka a kahi n nɛma yi bee ka a zaŋ liɣiri ti ma, a wumya? A nya lala a ʒiya maa, m bi diɛmd o. N diɛmda gba gar o. A yi ku nya m bia ŋɔ, n diɛmda gar o. Bɛ kul nyɛla bɛ lala aʒianim maa bɛ niriba anu. N yi kul yi soli na ka bɛ kana ti kpuɣi n nɛma, n suhu maarimi bɛ yi ti dii labisi liɣiri maa na din yaafi. Di zuɣu m bi diɛmd o, Bateeu lala aʒiya maa, ŋuni n-nyɛ bɛ kpaliŋkpaa. Naanzu Zina, a gba mi ni yɛtɔɣ shɛli a ni kana ti yɛli ma ŋɔ maa, di ku tooi sabi. Dinzuɣu n ku tooi deei li. Bia bo n-lee nyɛ nyini? Yim kɔŋko ka a ti kana ti yɛli ma ni a malila puli. Ai, a ni zaŋ bo dilan shee, nyin bom dilan shee oo. A taba ni ku be sambani ni ŋ-ŋɔ, bɛ mila bɛ ni taɣiri bɛ maŋ shɛm. Di ti ku be ka yim ka a niŋ bini ka kana ti yɛli ni kaman dee ni A zaŋ din ku naai chaŋ ka chɛ ma. I like it. I like it. I like it. I like it. Pure water nima. Huh? I mi nyɛli nyu pure water. Huh? Wa kana biyo. Akana. To bo moto kiya. Bo moto kiya. Sama paya. To ma shafi. Shafi ba. To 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 na shafi wa. Yaya. Tawla ni wa. Arabiya ni tuma ba ko eh gole. Zo da wala mbala ma. Gole ma pa ma ka ba ko to pa. Faama bahi Naawuni zuɣu, dama m bi lan mi ni yɛn kpa shɛli. N ŋɔ yaa alahichi mali ka yɛtɔɣ shɛli. Zina, mali n daa kul niŋ maa, a daa kul yihi a balisi ŋɔ mini a nintua ŋɔ kɔhi, di daa naan yo duu maa yoli. Ɛɛh, dama nyin ku piri ba ŋɔ mini nintua ŋɔ ka di ka duu yoli ŋun lan nyaŋ. O ni kana maa ka di nyɛ o ni na malila biɛhigu shee. To n naan sɔŋ o laɣifu ka o yi n-baŋ o yɛn gbaai shɛm. Zakimi, n ni kul yɛn yɛl a shɛm, bahi n suɣilo. A wumya? A baŋ a ni maligi o. Nyin paɣa mi a yɛn paɣi paɣibu ka ku yiɣisi kurim paɣi paɣibu maa ka boya kuɣusi na ti ban ʒiya paɣiri paɣibu. To di niŋ a ka nima maa bi yi. A mi o, kpaŋm a maŋ ka a deei a paɣili viɛnyɛla. A nyɛ dunia yɛla. Chibili. Baɣasi buɣuri tum ka n buɣuri kaya. Ka yɛn yi nimaani ka bɔhi nyɛvuli ni alaafee n nya a ni wuhiri ma soli ka yɛri ma dee dimma yɛla n yɛri ma nimmohi nimmohi maa wula ka di doli kurigu kurigu wa Ka n yi yi nimaani yaa ka chaŋ ti kpe n-nyɛ nimmohi n-nyɛ soli n-nyɛ bingari n-nyɛ ninsabisi n-nyɛ salo n-nyɛ dunia ka ti ŋmani bo Koligu m-bɔhira suhu beni bee suhu kani n daa kuli yɛli shɛm maa dini n-nyɛ li Ya suhu beni bee suhu kani? A ka m bɔra, jɛnda ka m bɔra, jɛnda ka m bɔra, jɛnda ka m bɔra, jɛnda ka m bɔra. Mm, ni nyɛ salinima, n nyɛ bɛ ni ʒini shɛm, n nyɛ suhupiɛlli, n nyɛ suhusabinli. Salinima maa m-bɔŋɔ, dunia bɔŋɔ, di kpuɣi chaŋ, suhu kani. O ka dabisi bɔɣu ka dunia ŋɔ yɛn yiɣisi koligu m-bɔhira. N nya alaaba n nya alaamisi zuma m-bɔŋɔ bahigu m-bala m bi deei li buɣim goli ni ka ti ʒiya ŋɔ buɣim goli ŋɔ m-bala bee goli shɛŋa din na be puuni di chama Wa o ni ŋun ni ku ʒiya ni buɣum goli ŋɔ ni di daalizim ma so ku lahi niŋ suhupiɛlli maa nimmohi ka a ti tam suhupiɛlli zuɣu nimmohi wuhi ni dunia n bala di yiɣisi zani zuɣusaa ni dunia yiɣisiya di ka suhigu Wa ninkura yɛligu maa n paai ti maa ni nyɛvuli biɛni nyɛ tim biɛni nyɛvuli naai ŋun tim lahi kani n sa ni chɛŋ yɛli tiŋ naa ka o laɣasi salo ka o laɣasi salo n yɛliba ka sokam baŋ ni zimma shɛli din kani o na ŋuna Dunia yiɣisim maa, dunia bahigu m-bala, di ka suhigu. Koligu ni yɛli ma shɛm, ni di suhu ni nyɛ shɛli nyɛla ŋun mali biŋkɔbiri ni nɔhi ka o zaŋ ti ma n-tindana, ka n zaŋ mali bɔɣa n-zaŋ ti kpiimba ka di ti so o zuɣu. Koligu ni yɛli shɛm m-bala. N sa zaŋ chaŋ ti n sa zaŋ laa tibili ŋɔ chaŋ ti ti tiŋ naa yaa di viɛla to di zuɣu ka ti yɛli ni ti ku tooi chɛ vihi ŋɔ maa a ni o niriba vihi nyɛ ŋɔ zaa dunia ŋɔ di ti yɛn yiɣisimi n libigi ma ka bɛ ni mani tindani bi kpaŋ maŋ nyɛ dunia yiɣisibu ka zaŋ di galimi zaa n zaŋ ʒini n zuɣu a ni o ni vihi ka koli o yɛlima ni zim ma dali dunia nyɛla din yiɣisiri ŋɔ n gba ku zaŋ ti tiŋ naa to din chaɣ ti yɛli ni ti ku tooi chɛ ti yaannim kali m-bala. Viɛliga. Zaŋdi. Tona. Oi. Ndana. A ʒila kpɛ ka n dee n chana. To. Ka. Alaafee ka n kama na. To. N bɔrimi. To m mi ni kana maa Dagbaŋ mi yɛli ni maligi yɛli ni niri ku yuli o yim ka baŋ o shee a yuli o pahi. N sa kpe guŋ zuɣu ka ti yaannima ni ti bɔɣa ka bɛ yɛli ma yɛligu. Ni n zaŋ ti nyin naa, ka a zaŋ ti ya ŋɔ n-zaŋ ti dunia Dagbaŋ bɔba ni yaɣa zaa. Ni alizumma dali ni ti ni be dunia shɛli ŋɔ di nyɛla din yɛn yiɣisi. Alizumma dali dunia ni yiɣisi. Di zuɣu ka a laɣisi ya ŋɔ nima n-yɛli ba ka bɛ mi li ni zumma dali. Ŋunkam mi o yɛn niŋ shɛm, ŋunkam mali o bulaa, o nɔhi ka o zaŋna kaman tindana ka n zaŋ mali buɣa din yɛn niŋ ka dunia maa yiɣisi ka ŋun nini mahi biɛla. A wumya tiŋ naa? N wumya. Tindana, bee di lee bɔrila maliŋ ka a bi yɛli ma ka yɛri ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma ŋɔ? Di nyɛla di bɔrila maliŋ yaa, a yɛrimi ka di kana di bombo bi di bimbɔra na ka a ti mali. Tiŋ naa, Dagbaŋ mi yɛli ni ma tuhi pɔɣisirila o nini ni nyɛ shɛli. Ti yaannim ŋɔ n-nya ni zummɔɔ ŋun yi di, dunia ku lahi beni, ka zaŋ yɛlimaŋ tindana ti maŋmaŋ miri ba n-gara, ka n kana ti yɛl a ka a nini bi tiɣi di di nya malibu n naan yɛl a ti bom ŋɔ ka bom ŋɔ ka n zaŋ mali. To amaa kpiimba yɛlima ni dunia zimmo ŋun yi gari dunia ku lahi beni. Ka di lan yɛli ni ŋun bɔri ni o dunia maa yiɣisi ka ŋun ni ti na mahi ŋun mali o bulahi niɣi nɔhi la ka bɛ zaŋ ti ma n-tindani ka n zaŋ mali tiŋgbana ni buɣa ka di ti so. Di zuɣu man ni yɛli o maa, man yɛliya, A bi lahi wa yɛli ba, Duri maa yiɣisi ka a paai a banima ban yiɣisi ka chɛ gbana ŋɔ ka a gba di li. A mini ba ni zani yuui. Di zuɣu man kuni maa. Tindan ni kana ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, to ninvuɣ yino bi nya bee so ŋɔ. Ɛɛ paanu! Kɔlana! Bɔliya bihi maa ka yi zaa yina. Kina ŋɔ ti man ni duɣiya pam ka yi kana ti bɔri bindirigu. Dunia ni yɛn yiɣisi ka bɛ na booni niriba ka yi niŋ ka ti ʒiya niŋ la dee. Kɔi! Wula sarki, a booni ma. Ʒinima, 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 ʒinima. Oi! Sarki. Bihi maa ba, bihi maa ba. Sarki wula. Tindan, tindan to kuli. Tindan kana. Nyɛla Balkisu. Chuɣu ŋɔ maa ŋmari duuya maa. Bo ka o niŋ o kpimi. Saama tu bia. Lee kana yi ba booni ya. Ti liɣiri la a lan lee kpalim. Ti ni daa kɔhi polo la, liɣiri maa a lan lee kpalim. Di ŋmanila di kpalimla tusa ayi ni kɔbisinu. Zuŋɔ ku zaŋ di zaa ha n-duɣi ka ti di. Bokɔri yɛn da lala. Tindan ni kana ŋɔ maa ka zuŋɔ alaaba, alaamishi, alizumba ni o ni chaŋ ni o ti mali ti yaannim maa bɛ zaa zaɣisi maliŋ maa ni dunia maa yɛn yiɣisimi ni alizumba. Zuŋɔ mi alaaba, alaamishi, oi a eh, dali m-bala, din beni m-bala. Kaya ka ti yɛn chɛ ka bahi ŋɔ bi tooi ŋun yiɣisi wula? N ku yiɣisi, ti zaa kpi. Oi, ayi, ti na ʒi n-wum li. Kaman ya yi bɛ maliŋ maa, di bɔrila maliŋ maa, o yɛrimi. Ko na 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 na. Wa yɛtɔɣa ŋɔ mi ka garisa. Wai di ku tooi gum ka dunia di kuri sunsuŋɔ ka di lan yiɣisiri suŋɔ. Haba ku lihi bihi ŋɔ so na kuli dɔɣi ba ŋɔ bɛ na nyɛ banim ka dunia di yiɣisiri maa. Bɛ na kuli daa ba. Bee tindan yɛtɔɣa maa di ti ka bali. Yoo ti ni dila bɛ kpɛma. Man ku yɛn yɛlila wula n-yaa ka o chaɣ bi ŋme m-moli, ka so kama zaasa laɣim na ka nir lee zaŋ lahibali maa n-ti ba, ka nir lee gɔri ka mi. Din yɛn niŋ shɛm. Ni dunia zaa. Ni dunia zaa, yaa ku taɣi ma Di yiɣisiri tiŋ doli tiŋa ma ti taɣirimi. Di pa shɛli ka di nyɛ eh, tiŋ ŋɔ n-yɛn yiɣisi ka naan ti tiŋ ŋɔ. Ti ti ʒiri tiŋgbana n-lɔhiri tiŋsi maa di bi sooi. Lala. Kom niŋ ŋuna paɣa tali ka o yɛli ma di nyɛla a di mimi ni saliga polo ka di yɛn yiɣisi. A ni doli ŋɔ polo di ti yɛn yiɣisi paai na ti ya ŋɔ a gari yaa ti chana. To a ni bi mi maa ka di ti nyɛla din yɛn yiɣisi shɛli polo maa ka a ku kpari di polo. Di zuɣu ku zaŋ liɣiri maa zaa n-duɣi ka ti di. Ka nir yi a kpi ka timsa di so. So ku zaŋ di zaa ha duɣi ka ti lee di diya ka kpi ka niŋ timsa. Yɛtɔɣa maa timsa. Zuŋɔ ma man di kpɛrina. Biɛɣuni sa. Ya ka daa di bɛ shɛm ŋɔ niri ku lahi tooi kpɛra ka di bala. Paani di chaŋ n yɛli ni. Fiila mɔɔ ka nyin dira. Paani di chaŋ n yɛli ni naa ni din mali din bɛn din paati ŋɔ maa din bi tɛhira. Dunia ŋɔ yi yiɣisi n gabi ti zaaha niŋ di puuni ka ti beni ka ban yiɣisi niriba maa ti kana ka ti ni je yiɣisibu ŋɔ. A nya o zo Naawuni m-beli. Di ni di fiila shɛli ŋɔ maa, fiila m-bala ka a di. Di ka niriba fun yi ŋɔ ka yo zuɣu yum ŋɔ maa. Ka a ti a ni na ku yɛli yɛltɔɣa shɛli o zaŋ li doli a ni na bɔri li. Binshɛɣu din yɛn niŋ do ka di ka di Ti ka jo man ka di saha gba zaŋ a yɛla ti ma. Jia ŋɔ nyɛ shɛm mi bi kuri soli hali ka bɔrila hali garibu. N ba Sango, salamu alaikum. Wa alaikum salam Fulani. Nuura a bi chaŋ mɔɣuni? M pun daŋmi zaŋ anaafu maa chaŋ mɔɣuni ka bɛ ti ŋubi li. Tuma bɛ wula? Na, na, atiri. Na, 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 na. Gafara, gafara. Alaafee. N ba Sango, alaafee ka n kana maa. To. Man zaŋ anaafu maa chaŋ mɔɣuni maa ka kunna. N zimi bag ti ka paɣaba ti gariti ka yɛli ni ya ŋɔ nim yɛli ni dunia yɛn yiɣisi. Ni bo? Ni dunia yɛn yiɣisi. Kim ni bi ʒiri bo dunia yiɣisira la. Naawuni zuɣu ka yɛtɔɣa maa bɔbu maa hali ka n kɔŋ ni yɛn niŋ shɛm. Man yɛli anaafu shɛba ti ni zaŋdi keni mɔɣuni ŋɔ gba hali bɛ di yɛri ni bana yɛn kpi gba ka chɛ dunia di bi so. Fulani chɛli a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli. Ni hali gba di bi yɛn yuugi ni zuŋɔ ni biɛɣu ni gba din chaŋ. Chɛli chɛli lala yɛtɔɣa maa chɛli li zali dinni. Naawuni zuɣu ka man yɛla maa. Ai Fulani chɛli lala yɛtɔɣa maa n yiɣisi ya ni n yiɣisi ka nyin be ya ni ka a ka a ti yɛri li. Ma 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 wa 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 man ni bɛn be dunia maa zuɣu ka man kana ti yɛla maa. To chɛli ka labi ti guli a niɣi. Yi wum ni ŋɔ maa yi ti ti chɛ ka ti wuyi shɛba. Dunia yiɣisibu yɛtɔɣ viɛlli m-bala ka a ka a ti yɛri. Hal buri kiriya na kɔhi na o ni o naafi sɛbi daa be samli be lan sani. Ka dunia yiɣisibu yiɣisi ni ŋɔ wula ka yɛn niŋ? Chɛli ti lan yɛli ka so wum mira ka yi ka daadam yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Dunia dini yɛn yiɣisi. To wallahi Allah man gba di bi bɔri di yiɣisibu. Di ku yiɣisi chɛli zali kpe yi chɛma cham ti lihi a niɣi. To din ŋuna m-ba Sango. Kuli miri ka a lan yɛli ka so wum. Naawuni deei suhu. Chɛma chɛma. Naawuni deei suhu. Fulani da ti mali noli laa maa, di nyin lee nyɛ Fulani ka mi dunia yɛn Ni zaŋ anaafu maa kɛŋ mɔɣu ni ka bɛ ti ŋubi. Kpɛma bi fali ŋɔ, a lan yɛli so ka n wumli ni wahi ka a baŋ. Ti zaŋmi na a ti lihiri niɣi ti wuhira ŋun lee yɛn na a chaŋ m-baŋdi dunia yɛn yiɣisi shɛm. Bɛ nini lɔɣila ŋɔ lana. Yi zuɣu ka Fulani ti yɛli yɛltɔɣa ka n yɛma ŋmala. Dunia yiɣisibu nyɛla binshɛɣu din viɛli ka a yɛri li. Ti lee ʒiya ŋɔ ka bi mi dunia yɛn yiɣisi shɛm, ka n chani jaajaa ŋɔ ka nyin nyɛ ŋmahiri ŋɔ ti n kana ti yɛri ma ni dunia yɛn yiɣisimi ni walahi, bɔ n-nyɛ walahi? O noli n-guŋ ka chɛrigi la. Chema! Ah! Bɔ ka ti na gbahi ka dunia yiɣisira? Bihi hali ka a na dɔɣi ka bi tɛhiri bihi dɔɣibu ka yɛri ni dunia yiɣisi. Daan sheegi yoli. Naa puhiri kpambaliba. Naa puhiri zaɣ yini naa. Naa puhiri dɔhi naa. Naa puhiri kpana lana. N tiɛha zamaatu ni laɣim maa ka shɛli zuɣu naa n-nyɛ ninvuɣ so ŋun gahim o goli ti. Di zuɣu yɛtɔɣa maa yɛn labisimi ti Salichi ka Salichi zaŋ o ni mali shɛli N-lee ti zamaatu ka ti lee wum ka gbaai. Zuɣusaa chi. Alaafee. Di zuɣu wula yɛli ba ni bɔla ni laɣim ba so shɛli zuɣu. Tɔ zamaatu n tiɛha naa ti tibili ni sɔhila zaawuni kaɣali la ka o ʒiya ka tindan kpe o na. Tindan mi ni kpe o na tindan yɛl o mi ni alizumba n yɛrila zimba din ku kanna ŋɔ dunia ni yiɣisi. Wulana. Wulana. Dunia din ka a yɛri ŋɔ. Ti ni kuli be shɛli ni ŋɔ. N yiɣisi alizumba daani. Ɛɛ alizumba. Tɔ n niŋ n daa zal o kpe laa guhiri dahin shɛli ŋubbu ŋun lee kɔrigi ŋɔ pumpɔŋɔ. Ɛɛ ŋun mali o harika shɛli yɛn niŋ ŋun niŋ li. Wula. Ɛɛ. Yɛtɔɣa bɔ n-bala ni yiɣisi. Zaɣi na yaa. Kai ka chɛ zuɣu na. Ee ni yiɣisi maa yaa. Zuŋɔ pa zuŋɔ alaaba. Biɛɣu na alaamisi. Dali zuŋ ŋɔ. Ee n gabila niriba ayi poli ti liɣiri kɔhi. N deei zaŋ niŋ naŋgban yɔra ka dunia maa leei yiɣisi bee wula Naawuni tooni wula ka n ti yɛn yɛli li. Sachi bee a mali liɣiri ni paŋ ma ka n yo. Ʒinima ni ka boli lala niriba maa bahi ma. Oi! Oi! Ti ŋɔ yiɣisi ŋɔ maa yaa, di ŋmari yɛma. Ŋɔ maa yaa, man ni mi shɛm yaa, dimbɔŋɔ maa mali dabiɛm pam. Din dee ʒim ni dunia maa yɛn yiɣisimi, amaa nyikɔrigu ŋɔ man ni nyoli la ŋɔ. Ŋɔ yaa. Ŋun lan yɛn yɛli ŋɔ. Tindan yɛli. Tindan yɛli na, na bɛ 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 ni yɛli shɛli ka lahi nyɛli. Paɣa ʒiɛɣu ŋɔ saha niri yɛli yɛltɔɣa. Yi vihiri li mi. Wula yɛn zaŋ yiri na a ŋɔ din niŋ ŋɔ maa a ŋɔ o mini yɛli ti ni ti o kɔhi poli taai. Naara ta zuɣu na a na ʒi yɛli a a mi ni daa kɔhi deei liɣiri maa ko n di li. Bɛ a mi zo. Nyama ti chɛ poli o yɛtɔɣa din beni yaa din muhi ma nyɛla alizumma maa o ni kali dabisa maa di bi lan galisi. Sai chɛ ka ti paɣ ʒiɛri ŋɔ. Daadam to ku kpi ka chɛ paɣ ʒiɛɣu ŋɔ. N ŋɔya Dagbamya ni bia ŋɔ lo barika niŋbu o nyɛ bi nyɔndi o ba kum doro. Lala n-nyɛ li. Dindani yaa yi vihi o paɣ ʒiɛɣu ŋɔ. Maa mi ka alaafee yɛn ti ka di mi nyɛ ko biɛri. Ka din yɛn yiɣi maa yaa, o bi jɛndi wuhi din yɛn pili tin shɛli. O yɛla mi Ni yɛŋɔ ka di piina. Na Ni yɛŋɔ dee zuɣu naa. Ka yɛŋɔ ni baabiɛnu chaji nyɛla ala. Baabiɛnu ka ni dini. Ka niri na ŋmaɣi chaŋ nimaani. Labi na nyɛma zuɣu naa labi na. N bɔri ni n chaŋ yɛlila dee ma mini m malibu ka ti daŋ yibu. Kai ka chɛri zuɣu na. Man kuni maa baabiɛnu ka nyɛ kuni ŋɔ. Baabiɛnu ya di Aman zuɣu ya. Baabiɛnu karatiri ŋɔ. Aman zuɣu ya. Yin ko baabiɛnu. Yin ko. Oi. Yɛtɔɣa biɛɣu zaa m-bɔŋɔ. Oi, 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 oi. Kasa. Oi. Yɛtɔɣa m-bala. Dangana! Naam. Oi. Nyɛ ya, a na mi ku booni ninsal dabisi shɛli ka a Zaŋ jɛmpara ti ma na ka n ŋmaa. Bumbo bi ni. Saɣim. Ai, man bi duɣi. M bi duɣi wula? Ai, maa bi bahi ma mɔni. Zuŋɔ ka kawana maa na, dali zaa ti ka kawana. Bom pali tahali ʒiya ŋɔ. Ni bom bala. Pa tuya m-bala ku tooi kpaami n toli ni zaŋ tiligi ʒe n salisali pɔhimi ni bom bɔŋɔ pa kawana n-ʒeya ŋɔ. Ti lan ka. N ya pa kawana bɔŋɔ. Ʒiya mi kani. Ka a di deei, a di zaŋ kawana maa zaŋ tuya maa n-gabi di puuni n-niŋ kpakahali n-niŋ Di naan ku niŋdi dafeefe ka ti ŋubi. Ka kpakahali maa ka kpakahali gba naaya. To wumma ni yi maa ni wuhi lahibali shɛŋa di bara ti ni kpi ka chɛ bindira maa. Wula? Ni dunia maa di san yiɣisi. Ni di san yiɣisi. Biɛɣu asiba asipoli pu din yiɣisi zuŋɔ din nyɛ ti bindira dibu zaa ka ti ŋubi ti tuya n-di ti kawana pahi. To zuŋɔ a ni bi duɣi ka kpɛm ti doya maa ka yaɣa din yiliya ŋɔ a di kpahi kpahili di naan ku niŋ ti ni bɔri shɛm. Ni yɛn niŋ shɛm ka di lɛbigi la, hal kɔbɔ di ka A mini doo yi beni ka o bahiri mɔni ti yi ka bi bahi, nyini bi bahira. Naanzu maha maa kɔhili maa di liɣi maa yaɣa mali niŋda. Ma bihi maa. Yaɣa mali niŋda. Eh? Nir yɛn yɛli yɛtɔɣili maa ka challenge o, ka nira nya ka challenge o, ka nira nya ka challenge o, ka lee niŋ saɣim maa kɔrɔ pali laa n-kahi naba pa taba lirigi a nuzaa buɣu ŋɔ labisi nyaaŋa ni a yaadi ka lee niŋ pa shɛli ka nyɛ ŋuna to pam pa niriba ka nyini. Eh? Lihima, lihima a zuɣu ni viɛnyɛla o. Lihima a zuɣu ni viɛnyɛla o. To chɛli ma laa ka chɛ M ma bi mi chɛ a, yɛn gbaai shɛm. m bi chɛ a, naŋgban kpuɣili ka dumbia m bi chɛ a. A nya a maŋa, a nya a maŋa ni wula zuɣu ka a ku tooi fabili Dagbamli ni a ka shɛŋa yi niŋ yuuni ŋɔ, a farila danyuriba kuya na ti maana ni wula zuɣu. To di saha domi man bi mi ni yɛn niŋ shɛm, a ni ti ma kpalim kɔbigi bee kpalim bi pihinu, man ni a baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka di niŋ ka a di. M bi A ni bi ti ma. Ʒi ma luhi ka yihi. To ka nyin daa puhi ma zaŋ ka o guni ma. Ʒi ma luhi ka yihi. A nya a maŋa. A nya ma doo yi bahiri ŋɔ ti bi bahira nyin ʒi naa dee a niŋ ka di su. Eh to man gba zaa bi mi ni yɛn niŋ shɛm. A bi shina a noli ni ŋmɛ a noli ka a nya. A ŋmɛ noli la wala bɔ a niŋ. Bɔ ka a bi niŋ. Bɔ a bi niŋ. Bɔ a bi niŋ bin chuɣu ŋɔ. Hali n yɛli ma yɛltɔɣa ka niŋ ai. Ka niŋ ma ai ni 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 fiba kpaai jilli ŋɔ. A wumya bɛ o eh ni fiba kpaai jilli ŋɔ gbaai maŋ ka chɛ ma. Ni wula chɛma chɛm kpɛri nuɣuni chɛma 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 a binshɛɣu yila n kpalim yili ŋɔ n pom ba tahi shɛm a binshɛɣu yila n kpalim yili ŋɔ a ba gari chɛma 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 a binshɛɣu yila n kpalim yili ŋɔ chɛma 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 wai amaa lala ka bi ʒiniya ti lala ka bi ʒiya yoma ti kurigi na n bɔhiri yin maliŋ yɛla maa to chɛma Chema! Wai! Ha! Chema! Zaŋ paai. N shina mi gba. Bin ŋun di bɛ ka saa bu kpaali ŋɔ, a nya a maŋa. M bi ba. Wai! A ni lahi kuna kpe. Aman abi. N dam. N dam gula dam. Di bi viɛla. A yɛli maa. Eh? Eh, tiŋ naa ni boli ti ka ti chaŋ maa. Eh. Ni buɣulan sa dɔni dee. N nyɛ dunia maa yiɣisibu. Dunia bɔ yiɣisibu? Zuŋɔ mini biɛɣu dunia ni yiɣisibu. Ai ga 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 ga. Ai. N je a ni diɛmdi ma diɛn shɛŋa maa, a ni diɛmdi ma diɛn shɛŋa maa, m bi bɔri li. Wula ka nyin niŋ ka o gumi a ma a nyɔ a ni je shɛŋa maa, a ti ku chɛ ka m boli a ʒiri la. Diɛma wula? Dunia yiɣisibu malila diɛma. Ai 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 ai. Ka daa ʒiri ka ŋma. Ai ai ai. M bi tiɛhi. Yɛn ʒiri ka ŋma. M bi yɛli ni a ŋma ʒiri. Ka a chaŋla nayili maa? M bi chaŋ. Ka ni wula ka chɛ ka kana ti nya ni nyɛ shɛli ka n yɛli ŋɔ maa, ka a yɛli ni a bi tiɛhi, nyin bi dihili tabili. A bi dihili tabili ni wula? Oi! Di zuɣu din beni m-bala. Dunia yɛn yiɣisi. Biɛɣuni, zuŋɔ ni biɛɣuni. Ti zaa ni kuli. Ai, bi tiɛhi buɣulan sa diɛm diɛm maa. O tɛba ni o nyɛ nyɛ yi puuni ŋun bɔri turi yi bɛ yi ku suhuri ɛɛ Naawuni kpɛhi maa alijɛnda ka yi kum yi kpaŋ saɣira aami aami o bɔri ni o nyɛ nya yi bɔri alijɛnda maa bee yi je ka chɛ n bi tiɛhi. Dunia yɛn yiɣisi shɛm maa nyin woligi ni tiɛri ma shɛm. Nimmohi ka a yɛri maa. Ah! N na mi ʒiya ŋɔ an ku mima hali zuŋɔ a na mi nyɛma ka n ʒiya ka tiɛha kpɛma ŋɔ Yɛma ti yɛ ka n kuri yi dibigila ni ŋɔ bini. Ŋɔ ma a dibigi a dibigi a dibigi bahi ni ka. Ka wuli ka ti yɛn gbaai ka dunia yɛn yiɣisi ŋɔ. Nyɛ man di nyɛ ka ti di zo n paagi dee Dee bini a jura na so. Ka dunia maa yiɣisi paai na jura ka ti kuliya. Baaba ti kuma beni ka ti la baaba ti kuma. Oi! La baaba ti kuma maa di gba ni viɛla. Ka bia ŋɔ ni chaŋ shikuru wula ka ti gbaara? A bia bin dɔɣibu lihi n-shee ŋɔ. Lihimi n-shee ŋɔ. Bihi n-kuli kparili ka n ʒiya maa. Naawuni chɛ a ti paai baaba ti kuma maa ti ni lan dɔɣi yim binyɛra ni. Wɔ chaŋ wahala kura ŋɔ. Lihila wahala wahala pala ninni. Yi zi kahi nɛma ka ti chɛ ma. Yiɣisima. Dunia n-yɛn yiɣisi ka dunia n-yiɣisi ka waligu tɛri ma shɛm maa. Dunia. Salamu alaikum. Salamu alaikum Basango. Ŋuni bala? Eh, man fulani. O fulani. Hey. Bishimila. Di ko n ʒiila gom maa. Oh. Ma kpɛnnam ka di ko fo kan yɛli ya yili ŋɔ ni kani yo. Eh, yɛn ʒiila gom. Ah. Ʒini ma ʒini kpe. An tiri. Na, tuma bɛ wula. Na. A zunzɔŋ. Na, Basango. Na. Ka alaafee. Basango, la yɛtɔɣa maa kpɛmi ka n bi lahi mi ni yɛn yɛli shɛm. Ni wula? N daa kana kpɛ n ti yɛla yɛltɔɣiseli maa. Zuŋɔ man ku lan kɛnimi ka bɛ yɛli ni bɛ boli ya na yili. Chɛlli fulaani. Ka n yɛli yɛn kana ti leei n wum ka kɛŋ mɔɣu ni. Chɛlli fulaani di bi viɛla. Nyin daa nyami ka yɛli ma kaman ŋmɛri a naŋgbankpeeni ŋɔ. Allahu Akbar. Sɔhim a sani maa zom ma ka ti chaŋ na yili. Buɣulan doli nyɛli. Dinzuɣu dunia maa ŋuna zuŋɔ ni biɛɣuni dunia maa ni yiɣisi. Yɛtɔɣ kara m-bala. Yɛtɔɣ kara m-paai ti ŋɔ maa. Di duya ŋɔ maa n yɛn ʒi gom maa n kɔŋla gom. Masango, ka anafisa bi tin zaŋ diri wahala kpɛm ŋɔ ka dunia ŋɔ yɛn yiɣisi wula ka ti yɛn niŋ? Filan niɣi maa ŋuna niŋ yɛda ka o gbubi ba. Ma, ma, o, m ba Sango, m ko n ku tooi gbubi n nihi ŋɔ. Anaafu ŋɔ bɛ zooya pam ni n gbubi ba. Ii, di mi ni kana shɛm ŋɔ maa yaa, man niŋ na, n ti Naawuni yɛda n-zaŋ ba m-pali alikauli ka o kɔhi m ba dima. Kɔhi m ba dima. Wa, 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 m ba Sango, n ku tooi wum anaafu ŋɔ gbubbu. Ma, man gba zaa yɛla zooya pam ni andunia ŋɔ yiɣisiri ku yɛn yiɣisi ka di nyɛla man yɛn zaŋ anaafu kpiɔŋ ni n ti gbubi. Fulani, ka a ku tooi gbubi ba yaa, nyin dabim ba buɣim. A mi bi o yi dabim ba buɣim domin shi din kana shɛm ŋɔ maa man maŋmaŋ daalaafee ka n na lihira. Amaa a ni zaŋ niɣi ŋɔ yɛtɔɣa kana ŋɔ maa dunia ŋɔ a yiɣisibu maa ti ti chɛ ka m mini a zabi. Man ni zaŋ niɣi maa ti a Naawuni zuɣu yaa deem a ku mali ba gbiba. M ba Sango ka luɣ din ka man yɛn zaŋ ba kuli. Zaŋ ba kuli a yaa. M ba Sango. Zaŋ ba kuli a yaa. Naawuni Ka chɛ zuɣu. niɣi maa ŋuna niŋ yɛda. Yɛtɔɣa maa bɔbi ma pam. Lala ka di bɔbi n gba ka n doya ka a kpɛna nti yiɣisi ma ʒili ŋɔ maa. Lala ka di bɔbi n gba. Naawuni ni mali li ti ti. Ami, ti ko n yɛli shɛm m-bala. Dinzuɣu kuli ma. Ka di yi n yɛn yiɣisi ŋɔ maa, tiŋkani ka a yɛn zo n-kuli? Man ni yiɣisi ya ŋɔ, a yura ka n ni chaŋ ti lu. Ka a ni chaŋ a gura, ka a gura ka di ti kana nimaani, wula ka a yi niŋ? Ka n labi baaba ti kuma. Ma, ma, ma baaba ti kuma din be kpe na ŋɔ, ka a ni chaŋ baaba ti kuma ka di paana nimaani, wula ka a yi niŋ? Ka n labi ti o bɔdɔm. Ah, ka ti o bɔdɔm maa maa dunia maa na bala, din kɛŋ na nimaani, ka a niŋ wula? Fulani di bɔhiri la, ni wula? Wula ka a yɛn bɛn bɔhiri ma la? Naawuni deei A ka soli ni a bɔhiri ma la, ka daa man yi ku chaŋ ni ti lu tin shɛli din yiɣisi mi. A ni lu Egira, Naawuni ni chɛ ka di bi lan kana nimaani. To lan tu ni a yɛli, amaa bihiri ma ŋ-ŋɔ maa yɛtɔɣa yoli m-bala. Din ŋuna m ba Sango ni kɛŋ ti zaŋ a na maa kɛŋ ka mɔɣu ni ka bɛ ti ŋubi. Kulima, kulima. Man gba ni n yɛli Burkina nim ha. Ni dunia maa ni yiɣisi. Ka o zaŋ nɛma maa paagi a ya, so ka zaa pa kparili o kpabu shee. Ni kana nimaani. Yɛni, a kana yɛni. Burkina ka n yɛli maa. Yɛn to chɛma, n ti a ni a jura maa ka a yɛli maa. Chɛma. Naawuni ni sɔŋ. Oi, n kana a jura dini. N chɛma a yɛn nyɛla Burkina. Zaŋ nɛma maa kuli. Chɛma. Ka bɛ yɛli a jura yɛltɔɣa ka yɛn a kana ni, a kana ni binyiri tabili ŋɔ la, a ka a yɛn nyɛ a jura. Baa yoli ŋɔ a yɛn nyɛ a jura. A kana jura ka bi chɛ ka Dagbamba naa chɛ ka bɛ fiɛbi kuɣa naa ŋun bɔhim ma a yɛ bala. Kpima a tura yiɣisi ka daadam ʒiya ka ni ʒiya ŋɔ maa a lee duli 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 maa ku tooi yina ti a ni ku mala. Wula ka Dagbamba tɛhira ka Fulaannima gba tɛhiri ŋun mi mi yɛla. A kurila Burkina waɣidu polo n-nyɛ ya ni Mali zaa m-bala ka ti gba kpa dee Ajura polo nti kpe Dagbamba ni a yuli ka nya ti ni bɔri shɛli. Bɔ ti a dunia nti yɛn yiɣisi ti shɛm ŋɔ? Ka di niŋ wula? Zaŋda ka ti va di va kawana maa zaŋ su bini. N biɛla m bɔri mahim yaa ma wuntaŋ ka kawana maa doya chɛli ka di kuugi. N chɛ kawana di daba la baya ka n tiɛri ka di kuuga. Ai. Bɔɣa ti yɛ ka bi niɛm la ka bi bi niɛm la zim niŋdi saɣim ka a diri maa. N toma man mi niɛmdi na ti niŋdi saɣim maa ka a Pa ni wula ka daa bɔri ni di deei di saɣim. N saɣim la wula wuntaŋ Wuntaŋ n ŋmɛli ka di pa bakɔi dibaa di kpirimi. Di zuɣu mi bakɔi baa. To chɛli ka n chaŋ suuna yili maa ka kuna ni kuna. N ku chɛli Naawuni kɔrim ni kpɛhi. A dan ku mali la n kɔrim li kpɛhi ni kɔrim paɣa mini doo ŋun lee kɔriti kawana niŋdi kpalaŋ ni. Paɣa Man mi lan tooi chaŋ ti niɛm na nti mɔri saɣim ti a ka a di. Ka daa bi mi fansu kpalaŋ ni. M bi mi. Bɔ so ka a bi mi? M bi mi mi. Eh? Karama ka ka gurila noli ka kabiri ma na yihi ma bibo. Eh? Bɔ no wabisi ka kpaan gbali maa. Nyin dee bi che ka ti niŋli ni taai daŋa hali ka jiŋli zuɣu. Nyin dee bi Man sɔŋ. ku tooi zaya gula n chani lan da. Wai! N chana yaa chana lama lama nyini lama lama ye ka yaa gbuli. Ka daa yɛn ŋmɛma la marafa maa bee yɛltɔɣa bɔya nyaa. N bɛ ŋmɛa amaa a niŋ din tu ni ŋmɛli n nyɛ ye ka chana. N bi yɛla yɛn chani la suuna yili maa. A yɛn na chana suuna yili ka duna yiɣisiri ka a chani suuna yili bɔ a bɔri nimaani. Ŋun la bɛ yuŋɔ ka a chani suuna Dama ban yili. gba ku mi ni dunia maa yiɣisirimi ka niŋdi suuna maa ban bi mi la di yɛla. Wai! La ilaha illallah. Vam kawɔri maa yaa ka di bo buŋ bee tirata ka tila so n-ku sa viligu. Vama. Viligu ŋuna bɛ yɛla ma ni dunia bi yiɣisiri. To di bi din yiɣisi ti paai anabi ni ya Madina. Vama ka ti chaŋ pa di pala la mira ni sabi. Man mi ku man ku tooi va vama n vama ka n chaŋ ti bo buŋ maa na. A ni yɛli ka a gɔɣiri ma Naawuni ni taada ka ti zaŋ bina ka ti va a wari dunia yiɣisi paai ti. Di yiɣisi ma. Nyin tooi zɔrila kpibu. M bi zɔrila kpibu n kanna. Marafa di yi bi deega, amaa nukpukpuli ŋɔ di ni deega. A a kpuɣi bee a ku kpuɣi? Babu, a yi karimba yɛtɔɣa ka a yɛli ma ŋɔ maa, di mi ma gindi kawana nukpukpuli ŋɔ ni deega. Ma bi yɛra ka a bi wumda. M ba ni ma daa zaŋ ma m-ti a ni n kuna ti bɛ a. Dama gbana dama dama fuwa dama jala sama sa ka ka sama dama dema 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 suma pa dema dema an da duk shiga shɛli dini ba jama niriba mi maa ma nya yo ni wara ka ba to ku jama n mari yaga ma chɛli mini ba jama a baŋ ni doo nyɛma a chaŋ doo yɛli bila saa a maŋ ni doo nyɛma ka yɛn ŋɔra ka di bi tiɣira maa bia ŋɔ ku tooi wuhi a yim shɛŋa ni chaŋ n daa ka chaŋ n yi ka n pahi n ta ka n pahi n shee ŋɔ kpimi ni laba lani ka o ku Alhaji alaafee ka n dee ka n kana ŋɔ maa domin yɛltɔɣa shɛli dee bɛn sa yɛli ŋɔ maa dabiɛm gbaai man pam n yɛla ti dee tiŋ naa sa boli ti na ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa aba aba ma ma sa bi chaŋ waa sa kani n sa kani oi Din ŋɔ yi ŋɔ dammi maa yi ŋɔ damya ni buɣula n dɔni n vihi o nɛma ni ka di ʒɛmi ni zuŋɔ ni biɛɣu ni dunia maa ni yiɣisi. Ma ni kara ka a ti dee a ti tɔri jɔti ŋɔ maa shɛm maa di niŋ ma la man yoli. Di chɛri la yoli o yɛli maa di ku kubu che. Di ku tooi niŋ. Dunia maa ku yiɣisi. Di ku tooi, di ku tooi niŋ. Alaji pa diɛma fo o. Ayeyi. Eh? Ayeyi. Di ku tooi niŋ. Don man ni kana ŋɔ maa, man shili bimi ka n kana ŋɔ maa. Biɛɣuni maa sa zaŋ paɣi ka ti dee ka ti yi. Awiya. Kele yuya ki yɛn chaŋ maa binshɛɣu din ku tooi buɣi. Dunia maa ku yiɣisi. Ayai buɣulan yaa o labi vihi o bin vihira maa. Lala. O pa yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Di ku tooi niŋ. Di ku tooi niŋ. Dom ti zaa bɔra di ku tooi niŋ maa. To amaa ti ni nyɛ ŋɔ maa nyini ni sa kani sambani maa ni nyɛ ŋun yɛrili ka ka di ka di mali yaa shɛm. Din nyɛ a ni ti yɛrili shɛm ŋɔ maa. A di sa bɛni. Ni di yɛla ŋɔ maa shili ka a di yɛn mali. A di ku mali shili a di bi lahi yɛli yɛltɔɣa shɛli. Nyamiya bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa Dagbaŋ mi ŋahi bi ŋahi shɛli yɛli ni kɔre yi wuhima yaɣi ka a gbaai yuɣim pili ti zaŋ ti bihi ni bɛ guhi a ni guhi ba je nyɛ maŋmaŋa kɔrisi maa di ni kuwa din kuwami Domi yuɣu pili ku tooi guhi ka bi gbaai o ti zaŋ ti bihi ka yi niŋ yoma nyɛ maŋmaŋa a na tooi niŋ o yom to di so ʒiri n nyɛli di ku bi chɛ. Alahaji ma ni yɛli ŋɔ maa domi ti ni beni ŋɔ maa a gbihi a mani a bi gbihi mani di zuɣu ka n kana ti yɛli a ŋɔ maa. Di zuɣu ka mam lee yɛla maa bɛ bi yɛli shɛli maa buɣa yɛli maa. Tɔri pa taali ni labi yiŋa. To ni labi yiŋa. Kuli shɛli binshɛɣu ku tooi niŋ. Ni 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 n yiɣisi n yiɣi duli lee yaɣi n zaŋ di zuɣu chibi ya polo yaɣari yɛn zaŋ di zuɣu kpa ka nyɛ ti yɛn ni bi buɣa di kuli yɛli ki a di bala na n ti yɛn ni o yɛli ŋɔ ka yɛli ŋɔ a kai pa te kurugu lan yaa bani tibiri waa yo ka asali daŋ asali yi beni ka tim nyuri bara asali na yaa tim din lan dam to tini ka bi booni N suo buri booi buri kuɣa, n suo buri booi buri kuɣa. Ni paɣasarili fiɛli waayo, a ti so paɣa fiɛli waayo ku n gbaai goli ka molisi ŋmahili. N suo buri booi o buri kuɣa, yaa yaa a bina ko fin kɔrigi, n yuli n bala. Bɛ yɛli ni dunia yɛn yiɣi ka yiŋ nim bɛn zɔra n ginda n ginda ka yɛli timiya ti ba nyɛ danyuri o jilima, a yi bi ti danyuri jilima to dunia ni yiɣisi bahi a zuɣu. A nya bɛ yɛli ni dunia yɛn yiɣisi ma? Ti ni ni pun yiɣiri ti yaannima kurumbuni m-biri a yɛli ti ni dunia ni yiɣisi. Tɔ amaa dunia ŋun dee ti yɛn yiɣisi vari yɛn suurimi, ka mɔri kuura, ka bibihi daŋ ni kpibu, ka biŋkɔbiri ka bɛ yina ka a nya ka bɛ kuhira, ka bɛ kuhira, ka bɛ kuhira, ka bɛ bahi wɔhiri ninsalinima, ka a kanna ka wɔhi nya a, ka zaŋ o maŋ ti a ni a ku o, ka mɔɣuni yo nahi ku o ka a ti tuhi a soli, ka zaŋ o maŋ ti jɛra ni a ku o, ka zaŋ o di daalaa maa di ni niŋ. Ka so yi chaŋ ti gbihi n-zahim o chɛri shee ni zahim li, ka yi ku paɣ o muli ŋme ka kana nti dol o yɛtɔɣa ni buɣilana bɛ ʒiini tindana. Tinima. A ni ŋmali juma, Ai. Ni ŋme a tapaɣ pam shɛb tiŋgbani. Wai, n yaɣi ŋmɛra. Nyama, a nya ni ʒiya ŋɔ maa. A yi ŋme ma, to nyini. A di mi tindani ni yɛ yɛtɔɣ shɛŋa, a naan baŋ ni a dunia naam maa. A ni laani gindi ka kpim kom ka bɛ zaŋ su a, ka a ʒiɛhiri gindi bɛ mi a yɛn kpa luɣ shɛli polo ti kpim a, ka ʒini tooi niŋdi ka a gɔɣirim maa. Di n gɔɣirim maa. A ni ʒiya gɔn laani a maŋ ka kpim kom ka bɛ zaŋ su a, ka a ʒiɛhiri bɛ mi a yɛn kpa luɣ shɛli polo ti kpim a maa. A noli ku wuɣi ka wɔri yoli. Ai, ti ni do ti ni ban bi doli wɔri ʒee bee wɔri piɛlli. A ma ka a kuli ti buɣi. Wai, di yi nyɛla a boli m mina yɛrila yɛtɔɣa, di booni m ma yuli. A nya mali, dunia ti yɛn yiɣisi, eh, dunia ti yɛn yiɣisi. To yi m-bɔŋɔ ŋɔ ti tabi ka yi tura, n yi yɛra nyɛ. Nyɔɣu ka kpahira. Man ni tooi gbaagi a nyɔɣu ni n-sumi a sili. Shee je kpahimi nyɔɣu ni. Kpahimi ma la nyɛ. Ʒirila nya. La nyɛ ma. Mani ŋmɛa. Ai, nyɛ ma zɔri ma ŋmɛ. Ŋuni. A nyɛ ma. Mani ŋmɛa. To chɛ ka n yɛla. A nyɛ bi bi ŋmɛri ma a ŋmɛ ma a ŋmɛ la ilaha illallah. A ŋmɛri shee pira nam Naawuni buɣa. N ŋmɛ subhanallah. Subhanallah dini. Ka ŋmɛ ni mini na ku ŋmɛ ka ŋmɛ n yoli tɛm. Kara zibisuɣulo ka la ilaha illallah di sa daadam ti yɛn musulimi bala pa a nyuri a noli nyo dam. Naawuni zuɣu yiŋɔ shɛb ku shɛb ku bɛlimi n niŋdi zina ka kana n ti bɛ jiŋ tooni ka bi niŋ Allahu akubar ka ti bɛ nyaangi n nyo dam ka bi bɛ tooni n nyo zina ka yɛm dini n bala zaŋ kura n nyɛ ti ni yɛra ŋɔ maa bɛ a ni nya ŋuni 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 hoi hoi gbubi ba gbubi ba ya kaniya la maa yɛm bɛla bɛla woi Ya dama ya dama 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 Oi, hey, oi, oi, hey, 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 hey. Yona sa'a. Amaa ba. Tuma be wula? Na. Na, a juhi a be o? Gom beni. Eh, m ma be a ni. O yiya o chaŋ kuliga. A mi n laɣim guhi ŋɔ bee? Ni kamaana alaafee ka n kamaana. Ni kama n ti paagi o. N tim sandaa n niŋ n niŋ o. Eh, a ba yi kuna ka o yɛl o ka chɛ ka a kuna. Domi bɛ shɛli din sa n-neei ŋɔ, dunia maa sa n-yaɣi. Dunia mi ni sa n-yaɣi ŋɔ maa, n je ni n sa paai Naawuni sani ti bi mi ni yɛn yɛl o shɛm. Bɛ yɛli ni dunia maa di sa n-yiɣisi binshɛɣu n-sa ka n taɣiri li. Di zuɣu n je ni n sa paai Naawuni sani ti kɔŋ yɛtɔɣa yɛl o, ka n di yɛn kana ti yɛl o ka o chaɣ a kuna. Ka n kuna a di pun bɔri ma. M bɔri a bee? M bɔri ma la wula? M bɔri bɛ yi ku bɔhi ni bɔ lee tuɣili ti, wula ka a yɛn tɔɣisi ba? Eh, ni tɔɣisi. Wula ka a yɛn Wula ka a ku tɔɣisi? Di lan teeri dee yɛtɔɣa. Domi dee. Doo m-bahiri mɔni bee paɣa m-bɔhiri mɔni? Eh, eh, bɛ daa bi noonsi wala sani ni dabba mini paɣaba zaa nyɛla yim. Di zuɣu doo yi bi bahi ka paɣa ŋun nyɛ ŋɔ bahirimi. Bee bɔzuɣu ka Naawuni nam nudirigu mini nuzaa. Naa mali nudirigu jimsaɣim ka mali nuzaa chani baanjira. Wee ti a fukumsi la ka nudirigu ŋmaa, a ni piri naa mali nuzaa chani baanjira zuɣu, a ku zaŋ di saɣim. Ti zaa sɔŋ la taba. Baansi n-yaŋ m mini a ni dɔɣi bi shɛba maa, bia mɛhili suŋ o ma niŋ yiŋɔ, di bi galisi gari bia mɛhili suŋ o ba niŋ. Din ŋmana ka chɛ mama n-di pun bi zaɣisira. Ihi, nyini n-karima, yuŋ yi paagi a yɛtɔɣa bela n suhu ŋɔ ni hali ka biɛɣu ti neegi. Di zuɣu ka ni yɛl o ni baŋ ni yɛn yɛl o shɛm yaa ka kuna. Chama. An kuna. Eh, ni kuna. Eh, ka n sili baŋ ni. Mama n-di pun bi zaɣisira. Ka n sili baŋ ni yɛn yɛli n Duuma Naawuni shɛm. Eh, Domi di Sɔhi maa, bɛ ni sa chani Makka maa, shɛhi sa nyɛla muro sa beni, o baaji sa ku beni ŋɔ, gadama n-lu o mini o yiŋnim sunsuuni. Ka o chani Makka ka ku fa ŋmɛlim kuɣa palibu ŋɔ ni shintɔɣu kuɣa waya paai ka o labi shintɔɣu n-labi wurim o yiŋ maa shintɔɣu ni maa. Di zuɣu shintɔɣu ni kpim maa, jaandi o yi kuna nyin yɛl o. N ni kuna. Wula ka n yɛn niŋ? Man bɛn chɛ a biɛɣu n-neei gba. Biɛɣu man kpi. N zaŋ alahiziba kuriti di zuɣu ka man kana ni ti yɛla ni dunia maa di ku tooi yiɣisi lala. Ŋɔya Fulani a nya bɛ yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yaa? Hayo. Nini n-yɛ ti zahim zahim li. Hayo. Ka o gbubi liɣiri o nuu ni ka teei ka binshɛɣu kani. Lala yɛtɔɣa ka bɛ zaŋ biri n ʒi nayili maa tɔɣisiri ba amaa n kuli ʒimi ka paɣaba gbubiri yɛtɔɣa gariti kpe ŋɔ n chani kuliga. A dunia maa ni be shɛm maa di timsa. Ni n yiɣisi n yiɣisi kpa ya polo. Di timsa ka ti di yɛn yiɣisi n yiɣisi lala maa. Ha? Eh, din ʒiya ŋɔ yaa Fulani. Hayo. Bɛ ni lan yɛri shɛm ŋɔ maa a yɛn kpaŋsiri li a yɛn a na piɛ bihi maa zana a piɛbu tariga. Ai! Man man na deen anaafu maa gba kira tan na bɔŋɔ ka n deei ba. Ka dunia ti yaha. Ka dunia ti yiɣisi ŋɔ ŋuna ma di bi viɛla. Ka di yaha n dula saa zuɣu bee. Ka wa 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 da Dagomba yɛla to pam. Pa Dagbamba ko ma bin yɛri maa a yɛn kpaŋsili ka yɛn di Dagbamba yaa. Nyɛ ŋɔ yaa di lan yahiri maa di yɛn barila sokam kuli ʒiɛmi ni di ku niŋ. Ka ban ʒiya gba na ni ni zuŋɔ alaaba zuŋɔ alaaba alamisi alazuma ka ka dunia yiɣisi. A bi nya bin yɛri ka bihi kuli yɛri saɣiri luɣuli kam. Eh? Yɛla yɛtɔɣa maa dini n bɔbi ŋɔ Hali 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 dalla ni ma man ku ʒiya ti ŋɛ n kɛŋ n nafu maa ŋun su nehi maa yiŋ maa ni Alhaji Sango ka o gba ti yɛli man hali ti yɛli ni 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 yɛtɔɣa maa gbaabu dabim pam. Ŋɔ yaa Sango sango ŋɔ ni yɛri shɛm ŋɔ maa yaa bɛ zaa maa di ŋmanila bɛ kpaŋsiri li mi. Dini ka bɛ ŋmari maa. Bɛ mi yɛn kpaŋsiri li yaa bɛ yɛn yaha ban yahi ŋɔ ka chɛ ti. Hayo. Ti ni ni tooi guli. Ka n zaŋ o naafu zaŋ ti o ka i taɣi a naafu shɛba ti ma ka n guli. Ŋɔ yaa bɛ niɣi maa gba ma bɛ ninsalinima yɛn yiɣisi. To bɛ yiɣisi maa ka chɛ niɣi maa. To di ŋuna. Ka a guli ba. Ka su niɣi ka su bihim. Babu ala zikiriti. Fulani daanfaani nyɛla bihim. Ka a yɛn su bihim ka bi yɛn guli niɣi maa n be mɔɣuni di di wahala. Fulani daanfaani nyɛla bihim. Yɛtɔɣ yoli ka yɛli ŋɔ. A gba yɛtɔɣ yoli. Fulani Di ŋuna maa m pala ŋun ni wumdi. A ku niŋ o. Ma man ku tooi. A ŋmari chɛ Fulani. Fulani di chɛ tɔɣiri la ya. Di ki ka di fi ba kpa N fiɛbi ŋun kpa. N fiɛbi ŋun kpa. Chɛba. Laa maa ni a ku su bihim maa. Di yɛn yahi doli nyuwa ni nyɛ yahi doli ba. To n ku su n ku su. A su bihim. A nu ka anafu yɛtɔɣa. Ŋuni na ŋuni. Ni ta din ka A ni nyin bari bi zaa na. Ka gba zaŋ a yɛla. Ba ŋuni ka bin kɔbita gari ya. Bin kɔb yoli fulani ŋun biɛhi yuuli ka ali kundɔŋ ŋɔ. Bin chaŋ chaŋ ŋɔ ka ti yɛli ni dee a a ku su a a pun malila niriba. Eh? Ka bi ti yɛli ni dunia yaa ka yaa ni zaŋ niriba ka a lee su bihim ka a ti yɛli ni ka a na pun ʒi bi guli. To chɛba hali bi laɣibili gba a ku nya. Laɣibila a bi yɛn nya. Wai, yɛlifu naa beni. Eh? Ya, wai. Yɛtɔɣa bɔ ka? Eh? Wula? Wula ka a doya ka loori luha maa? To ka tuli maa bi yaɣi. Di bi viɛla. Ni wula? Tuma bɛ wula? Na yaba. Wai. Tiŋ puuni di ku nyɛla ŋɔ. Ni wula? Yiri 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 Wula, yiri wula. yiri yiri ka n yaa ti zaa niŋla alali. A lee daani kurugu maa di kuli niŋla ŋɔ tiŋ tiŋ ka di yɛn lumi lana. N ku niŋ o maya ni tindan yɛligu la ni din ba ma din ŋɔ chaŋ di man kpaŋ chaŋ paai yiŋ na ka n kana ni n taai lahabali tiŋ puuni polo di bi viɛla. Dinzuɣu biɛɣu ŋɔ neeya man bi niŋ shɛli. A yɛn tooi niŋ mi. Naawuni zuɣu n kuli ai n kuli n daa bi chɛ ka bi deei n soya biinsi la. To ma kpalaŋ pishi ka daa yiɣisi. To ni kawana kawana maa zaa ti tabili ti kawan dira man chɛ ka bi kɔhiri zaa. Oi! Ka ka a di ŋɔ? Saha maa paaya bɔ ka a lee di? Dinzuɣu laɣ piɛligu maa man chɛ ka bɛ deei n dabili la buɣim asibaasi ŋɔ. Oi! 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 Naawuni zuɣu. Oi! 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 Pili nyɛma piɛɣu, pili nyɛma piɛɣu, pili nyɛma piɛɣu. Oi! Eh, piɛɣu din kani laa ŋɔ m-beni. Oi! Laa m-beni. Oi! Eh, zaŋ zali. Eh? Oi! Laɣ piɛli maa ka a kpuɣi ti nyu. Ka din ka ti lee guhi niŋ. A bo yom yaɣi. A bo Wula? yom yaɣi. A bo yom yaɣi. A bo yom yaɣi. A bi guhira. Tindan yɛtɔɣa maa yaa. Nyama, man yi bɛ mini ti ku ti yɛli mini ti gaŋa n ʒim durimi. N ku ti yɛli mini ti gaŋa n ʒim durimi. A di pahirila suɣulo. Biɛɣu yi sa ni yaa, dunia maa ka lee zaŋ li nyaɣi. Dunia maa ni yiɣisi ka a chani ni a da ariziki, a yi paai kpi o maa, din so ni a nyoli ŋɔ. To zuŋɔ nuzaŋa ka ti yɛn paai maa. Tafiri ka darim tooi gbubi liɣiri paagi kpi o maa. Ah, yɛli niri yɛn vihira ti ti mali zubila a nyiri kuhili ni. Lɔɣibu a nyo la? To ka yɛtɔɣa ŋɔ ŋmana man yɛma ma bu kaali n ku tooi la. Nyama maa n ʒiya ai di ka nini chaŋ n zaŋli paai yiŋa so a kuli kɔhila soya biinsi maa liɣiri maa zaa na n ti niŋ buɣim Ka di yi n kuhili. beni ŋɔ maa ka a yɛn yi ka chɛli ti a ku mali a di kɔhi a bini zaŋ nyo. Chɛlli chɛlli di yɛlli ka sola ŋun pahi n zuɣu. Eh? Oi! Ah. To ka nyin yɛn ni daa polo damya. Daa polo ni dam ka di kurugu maa tamali zaa nyɛ ma ŋɔ kurugu ŋɔ n yɛn lu ŋɔ maa di boli lan guugi. Hi? Hali m paɣa ŋɔ gba man yi bibigi o yuŋ ŋɔ sanfirila shee biɛɣu maa ti ku neei ka zaa yiɣisi dama a ku niŋ zinchili a yɛliya yi paagi ti mi shɛhi ŋɔ maa zaa sa kparila kom ka ti chani ŋɔ maa shɛhi ŋɔ zaa kparila kom. Ko yɛtɔɣili ti bala eh ka m mini a saha eh Nasara Nasara Naa kabila ʒini kpe ʒini ma ʒini ma ʒini ma a nyɛ ya a nyɛ a ni ʒini ʒini shɛli ŋɔ maa a ʒinibu tarigi kuli bala a ʒinibu tarigi bala n yɛn yɛlimi bɛn ku mali yɛtɔɣ shɛli kaman m mini a sahi ka ti niŋ nimmɔhi o ma bihi n-kuli kuhiri maa ban zɔri maa a wumya bɛ yaba dunia maa ni bɛn kuli yɛli ni di yɛn yaɣimi maa di shiri yɛn yaɣimi yuŋ maa ka n sa doya nti nya ka kiri kuli dam ziɣ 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 ka n baŋ ni nimmohi paya. Di zuɣu a ma mi ni goma chɛ ka a shiri be kiŋkiŋ ka a ma nɛma zaa n-guri, ka kahi a nɛma n-guri. Eh? Amaa yi ku paani ka ti yiɣisira. O san paana biɛɣili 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 ŋɔ. Ai m ba ŋɔ yaa, sokam ni ku malila dunia yiɣisibu dunia yiɣisira. Bɔna ka dunia yiɣisira, amaa ŋuna maa nini bi tiɣi bɛ ni yɛri shɛm. A nini bi tiɣi, a daa mi bɛ ni daa tahi dunia maa na shɛli dahin shɛli. A mi bɛ ni daa tahi la dahin shɛli. M ba ti mi ni dunia ni yiɣisi to, amaa ka. Bɛ ni dii kpaɣili tuɣituɣi shɛm maa, ka ni lala ka bɛ yɛli ni dunia yiɣisibu maa. N-ŋɔya? So bi mi dunia yiɣisibu dali. M bi mi wula? Ka daa bɛ yɛn niŋ a la saawara bɛ? A ma la ŋun yɛn niŋ a saawara bɛ? Bɛ bi yɛn niŋ ti saawara, to amaa bɛ ni yɛri di shɛm, ŋumbɔŋɔ ni biɛɣu ni ka dunia yiɣisi, to pumpɔŋɔ ŋun dini ka ti ti ku doli Naawuni. Ya ŋɔya, ya ŋɔ ni fɔhi ka a wum ka yɔɣu maa zaa damdi jigijigijigijigi maa, a lahi nya so yiŋ. To bɛ zaa pun be soli. N zɔra. M ba to ku chɛliya ka ti na gu bakɔi bee bakɔi dibaayi. Bakɔi dini? N nya nya. Bakɔi dini ka bɛ kuli tuɣina ŋɔ? A mi din paai daba ata biɛɣu sa kuli neei eeh a mali kuli paana. Yaba ni di yɛn niŋ binshɛɣu n kuli lahi niŋ li ti yɛn vaami yaɣili di zuɣu kpɛma ti kahi nɛma lɔbi di zaa kiŋkiŋ. Di so ka nir ti chani ka di piiri bahi. Kpɛma, binshɛɣu din bela di ŋme naŋgban kpeeni. A nini bi tiɣili, m bi tiɣi dini. Kul lahi yɛma ni a nini bi tiɣili ka a nya. A mi ni sa doli nya shɛm. To yili ni kul gbihiri pawupawu maa. Ti ni bɔŋɔ ka ti ni bɔŋɔ ka ti ti nya bɛ tɔhi yɛli ka n doli. N doo ŋɔ shee ka nya ka di dam laa siɣisi ka bɛ yɛn yɛli ka a wɔɣila a paŋgilam ka buɣim di wɔɣ ʒiɛɣu baa yɛn di dee a nyin ku saɣi n ku saɣila wula ŋɔ. To ʒiya ka a ma kuna ya baa ka ti chɛ a kpalim maa yɛn naa bi wumli n nya nya bɛ ŋun lee beni binkɔbigu zaa ŋɔ ka bɛ ti yɛn tɔhi yɛltɔɣa ka a guli bali di chirigu o. M ba man tammi gba. Sabi timna ni bɛ kana ti yo asarachi maa, a tamla ti daamiliya maa yɛla ka ku yɛri ni ka ti zo ka ti zo maa. Asarachi maa laa nyɛ o yiŋ, a lahi nyɛ o ban pun pii niŋ kili wɔɣa. Ayi o bi chaŋ shɛli. M bi chaŋ yayi, m bi chaŋ. Bɛ lahi kali di mahimi ka o lahi ʒiya ni o yo asarachi. Bɛ ʒiya zali ʒiya ka mi la bɛ yɛn niŋla amiliya amiliya niŋ maa o naɣ lan be yiŋ. O pun chibi kiri wɔɣa, o pun zaŋ o zuɣu chibi baŋguli n-dari li ka chana. Di su chiba binshɛɣu din be baya kuli malila shili. Ŋuna maa nini ku bi tiɣi yɛltɔɣa ŋɔ maa. Ni amiliya, amiliya bɔ? Bɔ la saha ka o lee n-zani ni o ti niŋ amiliya? Amiliya niŋ maa ŋun pun be gbaŋguli chaba ni asaraji. Oho, din mahimi ka bɛ yo asaraji maa, a ni gari n-yɛli. Asaraji yɔri maa ŋun pun n-lɔhi gbuŋgbama gari. A nyɛ ma biɛɣu kam n nyɛla la soli ŋɔ zuɣu a nyɛ laa mi bi mi binshɛɣu din chɛ a gariti soli ŋɔ zuɣu shɛm maa di zuɣu yaa di a nyɛ mani yɛlimaŋli ka ya ŋɔ kaman bɛ o Man na bɔri n di ya fiila maa na a yi ku saɣi na ka n naan wuhi a ni yina tiŋ shɛli n ya paɣa m biɛri kaman Kano kaaba yiŋ a nya laabu dinzuɣu dama ti yɛlimaŋli ka zuŋɔ kaman nya man pun yɛla ka zuŋɔ kaman nya. To a yɛla ni ka yiŋɔ ka a yaabo to a mi bi bɔri ni a wuhi ma a yi tiŋ shɛli na. Ai n niŋ wuhi a n niŋ wuhi a. Man ni zɔri binshɛɣu nyami yaa. Buri ka n zɔra domi dini n yihi ma n yi daan yili. Ai a ka problem. Ka o sama hali n ti yihi ma maa. Di zuɣu yaa a gba yi lan yɛli ni a zaŋ ma chaŋ ka bi bɔri ni a wuhi ma domi yi tamali dabba man zɔri ya mi. Ai. Man zɔri ya mi ŋɔ. Nyama dama ta chaɣa so ʒiya a ka problem. Ma maa yaa a ka problem. Nyama ma ŋuna ni ku kpaɣa eh kaman yi dee ku saɣi ti ma kaman ko straight n be n zani. Eh, to ka yɛli n-ti ku nya nir ŋ-ŋɔ maa kpuɣ o ʒi ka deei wula ka bɛ booni li maa n-ti ku zaŋ o chaŋ ti ku lan sheeg o zali di lan kaya deei ayi ni ata. Kaman ŋun yiŋmi yɛtɔɣ shɛŋa, ai, ka tiŋ ŋun ma man bi buri la, ŋun niŋ bindee ŋuni buri o paɣa. O di mi paɣa nyaɣisim, paɣa weewee shɛm, o naan ku saɣi bu paɣa. A yi lala o. Ka ninsal yi wahala ni gba. Ai, so nɛma di zuɣu ni ku yɛra maa. Ma ŋuna nɛma ni ku kpaɣa straight ti bɛn zani. Hey, hey, hey! Dama, amma kula ka niŋ ma. Din ka niŋ, din ka niŋ. Ka o nua chɛlli ka ti zo ka di nyɛ dini. Naawuni zuɣu yuŋ maa zaa m ma nyɛ nyɔna pam. N ŋmaai vali kɔŋko nyɛ yɛtɔɣa Naawuni zuɣu a ni chaŋ hali zuɣu m bi ŋmari saɣim kpɛri ŋɔ. Oo, a ni daa kpaŋ ŋ-ŋmɛri ma kura maa, a daa ʒini saɣim ŋmaai vali di tooi. Chɛli n ya paɣa di sa ka daa ŋmɛri kura maa, m ma m-bi mi. Di zuɣu yimdiya yaa m ba. Baa bi dimdi o bia paari kɔbili. Ka ti kuli ni dim paai. Chɛli. A wumya bɛ o jaŋ mi mali o bia kpabu ka naan yɛl o zuɣu. Di zuɣu ku vahim la labi, dachɛhili m-bala. A wumya? Di chɛ ka a nya nyɔri. Doo. Nyama, n na zani kpaŋ a bi nya o. A bi nya o. Nya o. O, Baa Gawani. Din kan ka a mi o ti booni Baba Gawani. Ah, ka ban pili kɛpu ŋɔ maa, ba zipili ŋɔ maa, Gawani nim bala, don bin ban daa yin yiya tin ku nyɛ bipola, ban yin yiya ka ti kiinim tuha ku garafi maa. Muhammed Garafi. Ye ka a mi o. Din ŋmari ma ʒiiri, piinim tuha kiinim tuha ku garafi ŋɔ. Nyama, baŋ la din nya. Dama ta n bi bɔri vuri. Dama ta n bi bɔri vuri. Ka yɛn bi nya a yɛn chɛ zoni ŋɔ maa ta yiɣisi baya bana n-lo a ni yɛn gahim ti yɔɣi bubi maa hali ti gahim ba naai. Yinima, a ti nya doo ka o tiba buɣ o nyaaŋa jahi ka chɛ ka di zuɣu ka o ŋmara ʒiri ka a dol o yɛtɔɣa. Ii, binyini ŋmaŋ o lana, a ni jina ni dee zaŋ o ni o ni saŋa mi jiɣi maa, yi pun yiɣi chaŋ ti ku Garafi bee bo? He yiɣa chaŋ ti ku Garafi Libya, ka Libya na damdi din damdi damdi shɛli ŋɔ, ka yi lahi zaŋ kana yiŋɔ ni ti maa dam yiŋɔ Ka bahi. din nya m-bala, baŋ la a gba ya ŋɔ ni yiɣisiri la. Bɛ daa kuli ŋme bɔbira, bɛ ni kuli ŋmɛli bahi Libya, di yirina ti lu kpe, dini dini be zuɣu zuɣu gindi ka ka ti yɛn kpe ŋɔ, Ka yi mi hal daa nyɛ ka ti zaa ni gindi zɔra. yino ŋmari niriba ʒiri ni dunia yɛn yiɣisi. Ma dunia maa yɛn, ma bi ŋmɛli bahi maa, dini n-damdi ti ŋɔ maa. Naawuni zuɣu yuma sa doya ka n dikpuni ti niŋ ŋɔ, ka yɛ yi deei dunia maa n-faari yiɣisibu ŋɔ maa. N dikpuni ka di shee di dam ti sa gbuli ŋɔ ka dili ŋɔ man kpe tiŋa. N ni paagi m ba zuɣu n sa ku dihimi ka kpe nyini. Ka bɛ yɛla ka a ʒiya ka no gali zuri maa n ʒiya niŋ a maŋ ka deei taaya dɔɣu maa shee je kpiŋ ta yiɣi kurili. Karima ka ti chaŋ. Afa chɛma di chɛ ka miri a zabi bin kpa o kpa ni kpiri ka nyu shɛli maa chɛma nyini dabita garima bin kpi ŋɔ a gbun gahari ginda ka takaliyam o noli ni wuɣi ka kuriti nyo maa dama ti a diɛmdi ma ni di ni tahi daŋ ka a nya. Ka yiŋ ka n yaa lan be maa ka a yɛn ti ma daŋa. To yim yɛla yim di yɛn ti kpɛma dama ta mali di kpɛm di kpɛm di niŋ la. Aba zom n bɔŋɔ awo ti kpɛma. So hey, ti yɛla maa awo ya. An yɛ ŋun ta gula ta yaɣa gula bi kpɛŋɔ a yɛ ŋun ŋun ka a yɛli daa ti ti kpɛma ti kpɛm ti. N chaŋ ya ma gba kun la yiŋ gba. Di kuli zama. Wai dɔnjɛ a yɛ yɛla maa ni chani shɛm ŋɔ maa dunia yaɣibu shɛli din kuli yɛn yaɣi ka Ka n nini daa bi tiɣi ka ti tiɣili shɛm ŋɔ maa, a gɔri ŋɔ maa mi sabo mi dini chaɣ ti niŋ gba pali na shee ŋɔ maa. Ka chɛ ŋɔ maa di pun yaɣi ka di wɔɣa, Dagbaŋ bihi pun luri gbuŋgbama ni ka di wɔɣa. To di zuɣu yaa lomi yi kpara ka ti zaa ka ti yaɣi. Dunia maa ŋɔ kuli di po paana ka n yɛla maa, di pun niŋ shɛb kpula soli zaa wula ka n yɛla. N sapo bi goya ni ti yɛli. Akai. Eh? Akai. Dabiɛm yɛltɔɣa ka a tɔɣisi ŋɔ maa. Dabiɛm? Ka ban zɔri maa? Yaa bi zɔri Kala, A ni kuli yuli ya ŋɔ ŋuni n-zo. Nyama, bindira ŋɔ maa gba yaa, a nyam bindir shɛŋa din kuli doli duu maa. Ti bi yɛn ʒiya ni ti vali. Kpɛmiya ti loyi Kurimiya yi daadiikunima ka ti yaɣi. Ka zaŋ m binŋmaali na. Zaŋ di zaa pahi. Niŋya nimmɔhi. A yi ni zo, nyin zoma, tinim bi chani shɛli. Yi bi chani shɛli? Tinim bi chani shɛli. Ai ŋun ka di daŋ yɛn chɛ gba. Lahiʒibu yɛltɔɣa bɔ Naawuni. Din ka a yɛn chaŋ ka dunia yɛn yiɣisi ka ku paaga. Balle di na bi yɛn yiɣisi Ya, ka. To chɛma tinim bi chani shɛli. Kadiŋ nim gba di yɛn di ba. N je kadiŋ nim gba. Hali sabɔba gba di bi chɛ ba bɛ di ti yɛri kadiŋ. A ni gɔn ʒiya gɔn yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, dabiɛm yɛtɔɣa ka a gɔn tɔɣisiri maa, ŋuni n-yi bo dunia yɛn yiɣisi? Bo alaama yɛtɔɣa ka a deei a gɔn ʒiya tɔɣisiri maa? Ban pun doli ma n-zahindi zahindi, ka di kul nyɛla kpuliŋ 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 kpuliŋ, ka n shiri mi a saha. Di ka pun bi yaai li, zahindi maa yɛtɔɣa. Yaa ma yi kul paana, ti yɛn yaɣisimi. Di zuɣu a ma kaman kpali guhiri ma, ka a ma ti dii paai ŋɔ ni. Wai! Chɛya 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 chɛya! Chɛrishiya ni gbaaga! Chɛrishiya ni di gbaaga! Daŋ zani n-jim ka m paɣa ka ka so bi wum ti damdi dundɔŋ N-ŋɔya, ni. n di mali nia niŋ binshɛɣu, dama a ni go palli zuŋɔ, eh, n yi kul bili n kul bilimi nti luhi a yoli, amaa a ni kuni ŋɔ n diri tuya ni n zaŋ li niŋ a saani, a yi ŋun garigi ya, to so yɛla n na be di ni. Aa! A chɛla chɛla chɛshɛni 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 yɛtɔɣa ka a ʒiya tɔɣisiri ŋɔ maa dama a ni ti yɛn ni ka a doli zahim zahim li ŋɔ maa to ninsal mi ti yɛn zahim zahim li ka o yɛla zahim zahindi nyari binyɛr bihibihi ŋɔ maa chɛshɛni n-gbaagi o maa yiɣisima yaha ka ti kpe ka che o. N kpe kpɛma ti ka nɛma. Niŋ ka nɛma a zaŋ a di bɛ mi tɔɣa chɛbu ka ti li gama. Yi ku chaŋ. Ti bi tini napɔŋ mini nɔri shɛli chɛla a chandi. Ah. Yi ti mali naŋgban kpeeni ka yɛla ŋɔ ka ti nyɛla ti di ti lahi ʒe ye guubu zaa ni ka ti yi dii chani nyamnyam ti daa ku paai ti ni yɛn paai shɛli maa. Amaa yi niŋ ka di ti niŋ ka ŋmani guri shɛŋa pii bahi. Bindira ŋɔ gba ka yɛn kpɛm zahim zahim mi nya. Din mali kpuɣibu kam kpuɣi ka din ka kpuɣibu kam pali mam. Lala ka gbaai ma n-ti a zuŋɔ dibaayi man bi gbihira. Ka wula bi gbihiri m-bala? Man gom ma man zuŋɔ dibaayi bi nyɛma. Bɛ yɛn naa ŋahiba maa kpe ka a chaŋ. Bɛ suhimi ka n kuna maa. Bihi maa chaŋ ti siɣi kuliga na maa. Ai. Din daa kuli yɛlli kaman piri man ni daa kuli kpuɣi ŋmana man daa di n zaŋmi Yi naan ku paati. Oi. Yi naan ku paati. Di yɛltɔɣa kam gba ku yɛ o ka ti kanna maa. Yi naan ku paati. N ŋɔya ka yaa yɛmaŋli shiri nyɛ yɛltɔɣa. Yɛmaŋli nyɛli. Yɛltɔɣa maa yaa viɛli. Di kuli ti yɛlli mi kaman yɛ ya a yima. Mali yɛn ŋɔ tindani bɔrila binkɔbiri. A mi bɔri binkɔbiri a yɛrimi binkɔbiri bɛni ka bi ta. A ka yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, a mi yɛltɔɣa ŋɔ a di ŋmari ya maa. Tiŋ ŋuni eh dunia zaa yɛlli m-bala maa. A mi la dunia ni yɛn yiɣisi di nahin shɛli. Nyama, chɛli bia noli yaɣi chɛ ku bi. Lala. Oi, di ka a daa yɛli la. Nimmoo yɛtɔɣa hali di din nyɛ niɣi yɛtɔɣa. Sai ti naan bɔ niɣi niŋ. N ŋɔya, man yɛla maa, man duula n ni kuli yɛli man li, man yɛmi ya chɛri sheeni n-gbaag o, ya o chaɣi man paɣ o. Ayi, ka chɛri sheeni. Tindani n-daa kuli chana dundɔŋ ni. N-ti yɛli naa, naa mi ni o ni kuli yɛli naa shɛm ŋɔ maa, maa mi doo ŋɔ, doo ŋɔ ŋmanila ti kuba, o nyami yɛmaŋli wai! Dabiɛm beni. Ka wula ka ti yɛn? Di ti damna ka ti zo. Tɔ! To ti ni gba ni gbaali shɛm. Ti ʒi ti damna. Ti kuli niŋdimi yaa m-bo dabisili ka yiŋɔ zaa ka ti dii je viri. Ka ti zaa dii chana. Dama dabisili ŋɔ maa yuŋ wuntaŋ ni a ni tooi baŋ. O ti ku tooi lan baŋ. Pa shɛli kpe ka di yɛn pili ya ka di yɛn pili din nyɛ kpe ka bɛ nyɛli ŋɔ maa di ka shɛli kpe ka bɛ yɛn pili ti yi kpahi yi paai baaba ti kuma. Wai Bee wula. Baaba ti kuma ka nyin yɛn zani n ŋmani pɔŋ kaman yɛn gari man ku tooi zani baaba ti kuma. Ka di ti lahi doli.